Já, Óskar, svekkjandi 2-0 tap heima, hver er svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Já, þetta bara svektur yfir fyrstu 15 mínútunum sem að mér fara svona að fara með leikinn. Svektur kannski út í sjálfa mig bara líka fyrir að hafa einhvern veginn ekki lagt byrjunna betur upp heldur en laupa vitni og þar fer þetta bara. Fannst þér vera eitthvað svona skjálfti í þínu liði, allavega í fyrirháleik? Já, það leit út úr að vera pínu stressaður og aftur það er bara það þjálfarar sem sjá til þess að menn komi rétt stilltir og rétt spenntir út í leikinn og þar klikkaði ég. Hvað fannst þér fara úrskeiðis í eitthvað leik í dag? Við náðum einhvern veginn ekki, fyrirháleik náðum við engu takti í sóknarleikinn og mikið af fjölsendingum og mikið kjörkja vondum ákvörðunum á þegar við vorum með boltan. Mér fannst einnig hálfleikur vera á mörguleiti ljómandi góður hjá okkur. Við sóttum og sköpum okkur góða stöður en náðum einhvern veginn ekki markinu sem að kannski hefði svona einhvern veginn sett meiri spenni í þetta og láti kannski Kári konu líða þess illa, við náðum bara ekki markinu og því þá einhvern veginn var þetta erfitt. Að leita hann út úr stúkunni að káveringarnir voru að fá svolítið mikið að tefja og þið að leita hann út að þið voru mjög ósættir alltaf með Ívar Ára dómara, hefur eitthvað að segja það? Nei, mjög, Ívar átti ekki sín besta dag og ég held að þann getur skrifað undir það, þú veist alveg svo ég átti ekki minn besta dag og líka liði kannski voru oft spilað betur, þá voru Ívar Ára dæmi oft allt betur og mér fannst, hann var ekki góður í dag. Davíð Natlason, hann er eitthvað svona að spyrja æfa, hver er staðan honum? Hann er bara á batavegi, hversu langt er í, hann er ómögulegt að segja, vonandi styttist það. Er þetta, þessi fyrsti leikur, er þetta áhyggjefni fyrir komandi tímabil? Nei, þetta er ekki áhyggjefni, við getum ekki setið hérna staði hérna og látið eitt tapleik skilgreina alla vinnina sem við erum búin að leggja í því vetur og einhvern veginn skilgreina liði leikmenn ekki ettuna og hvort að leikmenn og liðu sér gott. Nei, þetta er aldrei gaman að tapa, það er aldrei gaman að byrja mót vel, illa sig, en við vitum að það býr miklu meiri í þessu liðeldur að sýnd í dag og það er okkar að sína það í framhaldinu.